Helo 'na, felly mae'r sesiwn yma yn mynd i fod yn canolbwyntio ar roi chydig o gyngor cyn arholiad i chi. Os ydy rei o'ch chi yn paratoi ar gyfer yr arholiad barddoniaeth TGAU ym mis Ionawr, mae yna chydig bach o bethau yn fan hyn i chi ystyried wrth i chi fod yn adolygu. Felly, fel ydych chi'n gwybod, dwi'n siŵr y dasg ydy cymharu un o'r cerddi ydych chi wedi bod yn astudio efo cerdd ydych chi ddim wedi ei gweld o'r blaen. Felly, yn ystod y sesiwn hon, newn ni edrych ar rei o ofynion y dasg a rei pethau allwch chi wneud wrth baratoi. Felly, uned un ydy'r papur yma, yn papur llenyddiaeth Gymraeg. Mae'n cyfri 25% o'r radd derfynol a mi fydd gennych chi arholiad ffurfiol sydd yn para awr a chwarter. Felly fel ydych chi'n gwybod, mae yna 2 bapur arholiad yn does. Mae yna un ar gyfer yr haen uwch a'r graddau sy'n cael ei dyrannu yn fanna ydy A seren i D, a mae'r papur haen sylfaenol yn cynnig graddau ec i G. Felly ydych chi'n gwybod pa bapur ydych chi'n sefyll, mi awn ni dros chydig o'r gwahaniaethau yn y man. Felly mae'r cwestiwn yn ofyn i chi i gymharu, fel o'n i'n deud, un o'r cerddi ydych chi wedi astudio yn y ddosbarth efo cerdd ydych chi heb ei gweld o'r blaen. A mae disgwyl i chi fod yn ystyried bod chi'n ymateb yn sensitif i'r cerddi, gwerthfawrogi cynnwys nhw a neges a themau. A bod chi'n edrych hefyd ar arddull, bod chi'n edrych ar fesur y cerddi. Mae hwnna'n bwysig i'w gofio, a ddawn ni yn ôl at hwnna yn y man. A bod chi hefyd yn ystyried eich ymateb personol chi i'r cerddi, i'r 2 gerdd. Felly mae hwnna weithiau'n rhywbeth sy'n cael ei anghofio neu gadw tan y munud ola, ond cofiwch bod hwnna yr un mor bwysig hefyd, bod chi'n ystyried sut ydych chi'n teimlo am y cerddi, be mae'r cerddi'n gwneud i chi feddwl amdano fo'n ehangach, neu ydy'r gerdd yn eich atgoffa chi o ryw waith arall ydych chi wedi ddarllen. Mae hynny gyd yn bethau i chi ystyried. Felly fydd yna nifer o ffurfiau barddonol. Mae'n deud hyn yn glir yn y fanyleb, felly mae eisiau chi fod yn gyfarwydd ar mesurau, pa rei ydy'r mesurau caeth, pa rei ydy'r mesurau rhydd, a pa rei ydy'r rei penrydd. Achos fydd rhain yn gallu bod yn unrhyw un ohonyn nhw yn ymddangos fel cerdd ydych chi ddim yn nabod. A mae'r cerddi gosod, sef yr rei ydych chi wedi astudio, yn dod o'r gyfrol fesul gair, ond gall y gerdd ydych chi heb ei gweld fod yn dod o'r gyfrol hon neu o ffynonellau eraill. Jyst i chi fod yn ymwybodol. Felly, yn sydyn iawn ta, y cerddi eu hunan, ydych chi'n gyfarwydd â nhw, dyma nhw rei haen sylfaenol ar un ochr, Rhaid Peidio Dawnsio gan Emyr Lewis, Y Ferch Wrth y Bar yn Clwb Ifor gan Rhys Iorwerth, Gweld y Gorwel gan Aneurin Caradog, Sbectol Hyd, Mererid Hopwood, Tai Unos, Iwan Llwyd a Walker's Wood gan Myrddin ap Dafydd. A wedyn mae'r cerddi yna i gyd hefyd yn rhai haen uwch, ond mae yna gerddi ychwanegol ar gyfer yr haen uwch. A'r heini ydy Ofn gan Hywel Griffiths, Eifionydd gan Ar Williams Parry, Y Coed gan Gwenallt, ag Etifeddiaeth gan Gerallt Lloyd Owen. Felly dyna'r gwahaniaeth rhwng y 2 haen. Felly wrth i chi ystyried lle mae dechrau cymharu cerddi, na i jyst edrych yn sydyn iawn ar rei technegau gallwch chi i dilyn. Felly yn amlwg fydd dim llawer o amser i chi fod yn gwneud nodiadau pan ydych chi'n dŵad i'r sefyllfa arholiad ei hun. Felly, swn i'n cynghori chi falle i edrych ar un strwythur fatha hwn, bod gennych chi 2 gerdd a bod chi'n meddwl beth sy'n digwydd yn y cerddi, ble mae lleoliad y cerddi, pwy sydd gennym ni'n siarad, ydyn ni'n y person cyntaf, ydyn ni'n y trydydd person, pryd mae'r cerddi yma'n digwydd, sut deimlad, sut naws, a pam. Felly pam ydych chi'n meddwl bod y gerdd wedi cael ei sgwennu. Felly mae hwnna'n mynd i roi rhyw ddealltwriaeth cychwynnol i chi o beth sy'n mynd ymlaen yn y cerddi yma. Felly beth, ble, pwy, pryd, sut a pham. A ydych chi'n gweld wedyn, fedrwch chi jyst ystyried falle cerddi yn y cherdau, cerddi yn cerdau, ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly
beth, ble, pwy, pryd, sut a pham, byddwch chi'n nabod y gerdd gyntaf, yn byddwch, achos fydd un o'r cerddi ydych chi wedi astudio, ond ella'n sydyn iawn, ella yn y margin, fedrwch chi just wneud nodiadau byr ar be ydych chi'n weld yn yr ail gerdd. Mae hwnna'n un ffordd o baratoi pan ydych chi yn y fan a'r lle. Mae hwn hefyd yn ffordd i chi baratoi o flaen llaw. Os ydych chi eisiau gwneud eich mapio meddwl ar gyfer pob un cerdd, mae hynny'n bosibiliad hefyd gan ddilyn y fformat yma. Un fformat arall, a diolch i Cybac am yr adnodda yma, maen nhw ar wefan Cybac, mae yna gynllun traethawd barddoniaeth haen sylfaenol yn fan hyn i chi, a be mae'r techneg yma yn ei ddangos i ni ydy gwahanol liwiau. Felly, yn y lliw pinc na, ydych chi'n gallu gweld bod modd i chi ddadansoddi'r cynnwys, a mae modd i chi wneud hyn fesul pennill. Felly, beth sydd gynnon ni, jyst o dan y bocs cyntaf yna, ydy rhai agoriadau i'ch brawddegau chi. Felly, os ydych chi ddim yn siŵr sut i agor eich paragraffau, mae yna rhai awgrymiadau yn fanna i chi. Ymhenni llun, ar gychwyn y gerdd, aeth y bardd ymlaen i ddweud, cawn awgrym, disgrifia'r bardd, datblyga'r gerdd. Dach chi'n meddwl, os oes gennych chi ferf sy'n gorffan gyda A, berf gryno, fel disgrifia, teimla, awgryma, mae hynna wastad yn rhai bach da i chi ddefnyddio. Yn hytrach na bod chi'n dibynnu gormod ar mai a roedd. A wedyn, yn yr un ffordd, mae gennym ni rhai cysyllteiria, rhai patrymau gallwch chi ddefnyddio fanna hefyd yn yr ail baragraff. Mae hynna yn gyngor bach da, ydych chi'n gwybod, ar y llaw arall, ar y naill llaw, yn groes i hyn. Felly, pan ydych chi eisiau cymharu dwy gerdd ar yr un pryd, sy'n gallu bod yn sgil eitha anodd, mae yna rhai awgrymiadau yn fanna i chi o sut fedrwch chi wneud o. Wedyn, yn y rhan glas wedyn, sa'n ni yn awgrymu bod chi yn trio defnyddio, neu cyfeirio, at o leia 4 techneg nodwedd arddull, bod chi'n enwi nhw, yn dyfynnu nhw ac yn esbonio nhw, ond mi fyswn ni yn trio canolbwyntio mwy ar yr esboniad. Felly, os ydych chi'n adnabod cyffelybiaeth neu bersonoli neu gwestiwn rhethregol, bod chi'n dyfynnu a bod chi wedyn yn mynd ati i esbonio neu ddadansoddi yn llawn. A bod chi'n trio edrych ar rhyw 4 o'r gerdd ydych chi'n nabod a 4 o'r gerdd ydych chi ddim yn adnabod. A wedyn, rhywbeth sy'n allan cael ei frysio chydig bach neu gadw tan y diwedd ydy'r mesur. Mae mesur yn rhywbeth allwch chi gyfeirio ato yn y paragraff cyntaf i gael o allan o'r ffordd. Beth yw mesur y gerdd, beth yw nodweddion y mesur hwnnw, ond cofiwch bod chi'n cyfeirio at fesur yr ail gerdd hefyd, achos honna di'r un ydych chi ddim yn nabod ynde. Iawn? Felly bod yn ofalus yn fanna, yn enwedig os ydych chi ddim yn siŵr o be di mesur y gerdd, bod chi yn trio meddwl pam bod y bardd di dewis y mesur hwnnw. Chymod, oes na deimlad rhydd i'r gerdd, oes na deimlad hamddenol, oes na gaeth ddiwed i'r gerdd ac felly bod mesur caeth yn siwtio'n well. Iawn, felly cofio bod chi yn cyfeirio at addasrwydd y 2 fesur, yn enwedig yr ail gerdd na, achos mae hwnna'n gallu bod yn eitha anodd. Wedyn mae'r rhan dwytha yna fanna yn gofyn i chi ddod yn ôl at y cwestiwn, a bod modd i chi hyd yn oed ddeud ar yr rhain sylfaenol pa gerdd ydych chi wedi mwynhau fwyaf a pham. Does na'm byd o'i le ar hynny. Pa gerdd sydd wedi gwneud y mwyaf o argraff arna chi, pa gerdd sydd wedi aros yn y cof, pa gerdd sydd wedi rhoi y thema sydd i'ch cyffwrdd chi. Iawn, mae yna sawl peth fedrwch chi ddefnyddio fan hyn, a mae yna nifer o batrymau. Felly, os ydych chi eisiau dod â'r traethawd i ben mewn awr a chwarter, gallwch chi ddweud i gloi, fy hoff gerdd, y bardd a lwyddodd i ddenu fy sylw, gallaf uniaethu gyda y gerdd orau yn fy marn i. Iawn, mae yna sawl patrwm yn fanna y gallwch chi gyfeirio atyn nhw. Wedyn mae'r cynllun yma wedi cael ei awgrymu'n fwy ar gyfer yr rhain uwch, lle falle bod isio cyfeirio at fwy o bethau o fewn yr awr a chwarter hwnnw.
patrymau a goriadau cyffredinol i gymharu'r ddwy gerdd. Felly math o frawddegau gallwch chi ddefnyddio. Cerddi sy'n ein harwain ni i fyd yw'r cerddi hyn. Felly ceisiwch fynd am frawddegau fwy cryno. Ie, sy'n gallu deud mwy wrthon ni. Neu bod chi'n deud dwy gerdd sydd yn trafod hiraeth yw'r cerddi hyn. Iawn, felly ydych chi ddim yn gwastraffu gormod o eiriau wedyn mewn chydig o amser. A wedyn, mae'r darn nesau'n gofyn i chi drafod yn dydi cynnwys ag arddull y gerdd gyntaf gyda'r ail gerdd. Wedyn mae'n dipyn bach o gyngor yn fanna i chi o ddangos sut mae gwneud hynny yn eitha cryno ac yn eitha effeithiol. Felly, wrth ailadrodd ganrif wrth ganrif, dengys Iwan Llwyd fod y weithred o siapio'r cerrig wedi digwydd dros gyfnod hir o amser. Iawn, felly, a di'r bardd wedyn yn rhagfynegu bod problem digartrefedd hefyd yn debygol o fodoli am amser hir. Felly, mae'n ffordd o gyfeirio at y ddwy gerdd mewn ffordd eitha cryno. Okay? A wedyn, mae gennych chi enghraifft yn fama o mae Eifionydd yn gerdd sydd yn, ond mae yr ail gerdd yn gerdd sydd yn. Okay? A bod chi'n mynd ymlaen fel yna i gymharu ar y pryd. Okay? Cymharu dipyn bach fwy bwriadus. A wedyn y mesur, a wedyn yr ymateb personol yma. Felly mae'n eich gofio bod ymateb personol wedi digwydd wrth gymharu elfennau fel cynnwys ag arddull, ond byddai'n dda ar y diwedd bod chi'n cael eich ymateb chdi. Okay? Bod chi yn cyfeirio, achos mae yna ran yn y cynllun marcio sydd yn rhoi marcia am ymateb personol. Iawn? A fyswn ni'n ceisio osgoi deud bod chi ddim wedi mwynhau rhyw gerdd, achos mae'n cymryd lot o waith wedyn i chi gyfiawnhau pam bod chi ddim wedi mwynhau y gerdd. O'r gorau, felly swn ni yn trio yn fan yna bod yn bositif ac yn gadarnhaol, ond yn wrthrychol hefyd. Ia, yn hytrach na deud bod chi ddim wedi mwynhau rhywbeth. Reit. Wedyn, un peth arall yn gyflym ta i gyfeirio ato fo pan ydych chi'n sgwennu traethawd barddoniaeth, rhai gwallau cyffredin sy'n ymddangos i arholwyr yn eitha cyson. Cofiwch y gerdd hon, ia, benywaidd ydi cerdd, enw benywaidd, felly y gerdd hon, y ddwy gerdd, ia, felly da ni'n treiglo ddim y ddau gerdd, ond y ddwy gerdd. Y pennill hwn sy'n gywir, ia, mae'n swnio bach yn anarferol, ond y pennill hwn. A cofiwch bod chi'n dweud y bardd, y beirdd am fwy nag un, o bod chi ddim yn dweud yr awdur. Reit, achos nid awdur sydd gennych chi, ond bardd. Okay? Felly chydig bach o bethau jyst i gofio yn fan yna. A wedyn, rhag bod chi'n meddwl beth arwyneb y ddeiar ydy hwn, reit, un posibiliad arall pan ydych chi yn cymharu cerddi ydy i ddilyn y fformula yma, sef cath y monkey. Wanta, gobeithio bod y lai lun yn mynd i helpu chi gofio, ond mae'r acronym bach yma yn un mae llawer o ddisgyblion yn defnyddio ar gyfer cofio y fformula yma. Iawn, felly cath y monkey, beth yw ystyr cath y monkey? Wel, mae C yn sefyll am cynnwys, A arddull, F am thema, Y ymateb personol, M am mesur, N neges, C cymharu a I iaith, sef ystyried safon yr iaith neu'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio. Felly, yn fan hyn, mae gennym ni fformula effeithiol sy'n gallu helpu chi i gofio beth yw'r holl egwyddorion a nodweddion sydd eisiau chi gyfeirio atyn nhw mewn awr a chwarter. O'r gorau. Felly, cwpl o bethau i gloi. Cyngor bach i chi gofio, awr a chwarter yn mynd i fynd yn gyflym, felly cadwch lygad ar yr amseru. Iawn. Ceisiwch bod chi yn cyfeirio at bedair techneg arddull o bob cerdd a bod chi'n esbonio nhw'n llawn. Cofiwch dyfynnu, iawn, bod chi'n dyfynnu o'r cerddi, yn enwedig pan ydych chi'n trafod arddull a pan ydych chi'n trafod y cynnwys, a falle tanlinellu dyfyniadau.
bod hwnna'n ffordd o wneud nhw sefyll allan, neu bod chi hyd yn oed yn defnyddio uwch-oleuedd. Hefyd ceisio esbonio pam bod chi wedi dewis y mesur, pam bod yr bardd wedi dewis y mesur, be di addasrwydd o, pam bod o'n effeithiol yng nghyd-destun y gerdd, a sicrhau hefyd bod chi'n trafod digon ar yr ail gerdd. Achos mae'n haws o bosib i ganolbwyntio yn dydi ar y gerdd, da chi'n nabod ora, yr un da chi'n wedi dysgu, ond cofiwch bod chi'n cyfeirio yn gyfartal at yr ail gerdd hefyd. O'r gorau, felly pob lwc, gallwch chi ddefnyddio unrhyw un o'r fformulas yma i helpu chi iawn, a falle bod hwn yn rhywbeth i chi gael cipolwg arno fo cyn diwrnod yr arholiad. Oce? Diolch yn fawr.